te mando un video de lo que son las basuras que hay en el bosque, los regueros y eso que me faltó llegar hasta el rincón donde están la mayor parte de la basura. Entonces, para que se dé cuenta usted que los carros de la basura es un incumplimiento increíble. Eso es prácticamente ya lo cogieron de costumbre de estar pasando al día anterior bueno, ni siquiera por la madrugada, ya están pasando porque estaban pasando por la madrugada, pero ahora ya salen por ahí 10 11 otras veces no pasan al otro día. Entonces, ahí le dejo la inquietud, Andresito. En el barrio, ¿qué parte baja?